Cu thli lam thawi pehpar in, aw, khami rel lai ah a speed kha Doctor Khup Za Thang lei an rak hmanmi khulvai ti kha ziangtin ha kan ruah, speed ti ai ah kha kha. Thli hran speed maw? Aw, khul ti kha hei, na khul a fung tuk ti kha, a vai ti kha cangvainak si. Khulvai tin an ti kha a rem ka rak ti zet i kan mipi khan an vung thei thei mai ke maw? Caan caan le cu a speed khulvai cu ti vek i rawi phah phah i rei let a mirang hlon vivo te. Aw. Khul lawng te. Khul. Doctor Khup Za Thang le ka upatnak ah ka hmang si. Tu a ummi ka rel lo lo ding maw? A zam. Tu a zam a fung tuk vek tu a zam tio. A zam zuang, a zam a zuang vek maw? Aw, si. A zam, a zam kha kan hmang ko a. Na zam fung tuk ti vek tio. Na khul fung tuk ti vek kha si. Ani khan tu velocity ti vek le speed ti kha a vun khuai i speed hnakin a hmannak tak cu velocity ti vek, acceleration ti vek khan khulvai. A khuitu cia hmang ti kha vun mang nawn lo i kha. Speed pangai ah a khul a fung kan ti khal a si le. Velocity ti vek ah khan science ṭawng deuh ah khan khulvai tin a hmang deuh vek maw ka ti. Ani kha cun khulvai ti kha a hmang uar nasa i ka rak uar tuk khami khan maw, ka rak ṭuat ciamco keimah tein khulvai ti kha. A mawi ko. Khimi, tuna timi science lam ti vek, physics lam ti vek a cu khulvai ti kha a rem zet ding. Anan usage menmen ah cun tu khulfung, khulfung, fung ti kha cu a hnu tinak si ko ti. Khul kha speed sawn si ding ti. Cule zam kha speed si ding i zam zuang si le a rang deuh si kha vek kha si kha khul kha speed ah kha a cang ding. Khul zuang ti a si. Khul. Tahṭhimnak ah tu Bengal tikel ihsin cyclone thlipi thaisun sim lamah, thaini sim lamah a rung thleng ding i a khul hi nazi 1 ah vun ti siksa, a khul hi vun ti kha a rem lo na. Khul a lam mian nung ka vun rel sala, a khul vai hi ti sala cu vung rem deuh vekin maw tin an rak hman ṭhat tuk rak sin khei. Zilthlim ah ka zin, muvan lai a si lo, ziang so kha Mandalay si kan chuahmi kha FPTV kha vek ah han khul vai ti kha an rak hmang ringring kha. Doctor Khup Za Thang cun sia Zo Hre kan ti saw. Engineer lam thotho a khami pawl khan ka hnathlam ah khan a khul vai ti kha a cam tuk i maw le. A ṭha zet ko ka ti kei tla a. An rak hman phah, an rak phuah phah ka ti mai. Zomi tla si, zohman in kan theih lem lo tla le, a san kha ruat duh lo sehla. A san kha ruat duh lo in khami a hmin kawh rem te an rak um zomi kha cu hman mai kha cu ṭha ve ko. Pakhat ten maw, physics lam thil si nan thinlung lut lem lo men thana thil pathum ka run hnaing sin ta ding maw? Ai pali si kei cu. Khuitin cia an hmang ti kha ka mang nawn lo i. Hitin a um, ṭongfang zat kha khitin um. Speed ti le velocity ti hi thil bang aw deuh an si nain bang awk lonak te an nei. Tua speed le velocity an bang awk lonak te cu a mian hnung veve an si ko nain, ani cun Kawl cun a hlin an ti speed kha. Sorry, speed kha a mian hnung an ti, velocity kha a hlin tin an ṭhen. Science ṭongfang ah. Tu tahṭhimnak thli hran ti vek kan rel ding cun science thil rori, dengfel thiamnak thil khan vung si. Amah a dengfel thiamnak ti ṭongfang khal ka vun la lawlaw ke aw. Khati kan pu lei rak hmanmi dik pan kha. Ken hmang. Bike kha kan liva kan ṭinmi cu kilometer nazi 1 ah kilometer 30 in kan ṭin i a so kan feh tlan ahcun 30 a kim lo nain a suk ahcun 30 a lan caan um ning. Kan ṭinmi bang aw. Khami kha a speed cu, a speed kha cu 30 in kan ṭin nain a suk a si le 32 a thleng. A so a si le thluan 8 hrawng ti vek kha. Khai a actual ngaingai thil kha velocity si ngaingai cu. Kha kha a tlun kha a khul a cak le cak lo kha speed rak si ta bang si, a hnuai kha velocity ti vek deuh si. Himi cu hiti hman ning ka ti duhnak si lo, a wohara a danglam dan. Acceleration cu speed le velocity cu second 1 i a distance a thlen hlat lam i a ṭhawn cak awk lam, the rate of change kha si. Acceleration cu second 1 sung i a speed a thleng cak awk lam ve thung. Dang daih a distance i thleng awk cak lam si lo. Momentum si le cu a hmual kan timi kha. Momentum cun kei cu hmual tin ka hmang ringring, a hmual na timi kha. Si, hitin te hmang sela. Khuitin saw. Velocity kha saw a zam, zam, zam ti sela te. A zam ti aw, aw, aw. Zam rang. Sile himi ah khan khul vai. Mi ah hin khulvai te ka tin te ṭhen sela kan fiang te kanmah kha kan vun hmang san kei an duh lo le cu thleng le cu theih tho tiang ti so kan ngai dan. A cak lam ti kha a zangkhai vauh vi a speed relnak khan tiah. Thlihran cak lam hi ti le kha. Thlihran ih a khul hi tla theih tho. Khun khan deuh kan ti tu le a khulvai vun ti nguai ngau deuh sela. A velocity kha si, a science cun vung rel dah cu hi te pahnih kha a pung tini tla bang lo. A tlun hi vector quantity si lo, scalar si, a hnuai hi vector quantity u ti bet thawn sign, direction thawn sign mi si, tlun kha sign lo mi si kha. Kha vek cu a science si mipi hnen ih vung sim ciam co ṭul cuang lo ih kha. A cak lam a khul ti kha speed ah kan hmang sela. A khulvai cu kan vung ti paih ciam co lo kha la. Nan a noun form deuh cun khulvai vun ti cun vung khun deuh vek cun ka thei maw keimah cun. Si, si. Kan u le rak hmanmi upat pek ka duh phah thawn si. Doctor Kup Za Thang le in thihsan zo kha. A sal kha rem sawn i maw? A khul ti vun ti ding cun khul cu kan thei thiam thluh ko na. A khat mi lo a khul, thlihran khul lam ti vun ti ding cun. Aw, na khul a fung, na khul a rang ti khami fung le rang thawi rawi ding ahcun kan fiang tuk nan. Aw. A khul hi vun ti sel. A ti, a rem thei lo khami kha. A cak lam ti. Hman kha duh um sawn vek a cang, a khul cu ṭong ve si a cak lam ti le. Aw, khul cu kan hmang ding kan khul fung tuk tiah kan ti ṭheu ko nain thlihran kha vek lam hrang ahcun a khul vun ti ding kha ziang tin a rem thei lo. Sam deuh um vekin um maw si? Aw. A sam ti cu ka rak ruat ngah dah lo, acceleration a kha a va ṭha ve. Ti, khami motor ti vek i, khami second pakhat ah ziangzat a tlan thei ti vek, hmaisa bik a speed caknak te ti vek pawl kha tio. Aw, si. Accelerate, khami a zam, a zam ti kha rem zet ko. Si, si, si. A zam ti cu a speed thleng awk cak lam. A thawknak ah a fung i a cak vivo zia kha. A zam ṭha vovo ti, aw, kha vek kha khan ti sela. Ziang le a vung phok ngah maw ngah lo maw cu thuhran si sela. Scientific ṭongkam kan thleidang ve i rak nei sela timi duhnak ruang i kha si. Himi ka run rel suahnak san bik kha. Speed le velocity kha ka thei thiam ciah lo. An bang aw himi hi. Tik pan ah lawng an bang aw lo. A leng ṭong ahcun an bang aw. A Kawl ṭong khan in ruat awla speed kha a mian hnong si, a hnuai kha velocity kha a hlin an ti. A ngaingai an vun rel ṭhen hrang zik ciamco awla a bang aw. Speed hin a hoi lam in lai a rel lo i, amai speed ngaungau si, velocity cu a hoi lam, a suk a so ti vek khan lai a rel i, cumi kha a velocity vung sinak kha speed kha speed si thotho sinan, mitui ka rel vek. A speed cu na mit, na kut i vun vun ti na ṭinmi kha, na bai i a piahmi ahcun 30 kilometer per hour in na tlan rero nain a so ahcun 30 rak thleng ngaingai lo. A suk le 30 a lan kha kha velocity si. A cak dan i. Aw, a hoi lam in, a hoi lam in lai a rak rel telmi kha. Kha kha velocity si, a rel tel lomi, amai a leng a hernak tak kha. Khami le a engine hernak kha a speed si. Kha kha a leng ṭong cun ṭhen dan a um lo hi pahnih hi maw? Tuta kan vun rel rero nain science lawngah an ṭhen. A tlun hi scalar quantity si, a hnuai hi vector quantity. Vector cu u ti bet a direction a hoi lam thawn ṭuat tel a ṭul. A tlun tu cu a hoi lam ṭuat tel lo bembem i amai speed ngaungau kha si mai. Amah speed ngaungau kha cu khul ti tla kha mawi ko. Si, si. Cumi a si dan, direction lam a tel thlang cu khul vai kha a kaih ko. Si. Khul ti tla kha nei ve rengreng sehla kha ṭha ko. Si, si. Ṭong deuh le khami ahcun direction, speed kha cu direction ṭul caan mi kha a tam sawn ding kha khul vai tin kha. Force energy ti kha kan rel lawlaw ke aw. Hi hman a tam lo nasa ding tui kan relmi hi mizong miza hrangah tla cun hman a um tuk lo. Energy hi amah te lawng i a dung a hmai thawi contact thawi zoh lo cun thahram tin ka hmang ṭheu ti. Tahṭhimnak ah energetic ti vek zong i thazaang ti vek i hman caan cu um zet. Asinain tu i zinan, mei, lung meihol ti vek pawl tla a vung huap thluh caan kha tampi um, nuclear, uranium ti vek pawl maw, nimthla tha, solar energy, ni thahram ti vek i khati a khaikhawm i dunghmai ruat tel lo i hman caan ding ahcun thahram tin ka hmang ṭheu i. Cu lo i amah lawng i hiti rel tu cun, na thurelmi cu thazaang ka ngah nasa ti vek zong ahcun kha, kha vek i energy ahcun thazaang ti cu a theih ka ti. Tikpan ṭong deuh khan vun ti ciam cio si si. A science hrangah cu khami energy kha cu thahram kha a rem zet. Si. Cule ti vekin himi daily use i kan hmanmi ahcun energy kha cu hi i ei le in thazaang hrang ti vek pungsan kha energy kha si ding tio. Si, si, si. Zam, zam zuang ti hi cu ka phiat hrih men kem. Aw le, aw le. Aw, a tlun khin, khin ah acceleration ti vek velocity kan relmi ding i suggestion i ka rak ngan sungmi si. Cule khin ah a tlun i kan kanmi khimi khi hi kan u le san i anmah scientist ngaingai pawl Doctor Khup Za Thang le an rak hman dan si. Tikpan timi hi dengfel, a deng tiang i vung zir thiamnak an rak ti maw? Dengfel thiamnak an rak ti kha. Cule tikpan kha a theoretical si khami kha tikpan hmang i phone ti vek computer a rung tuahsuah thiam taktaknak technology kha ser thiamnak an rak ti. Ṭawmpi tlak ah kan ngai maw? A ṭha ko. Kei cu ka duh hluahhlo mai, an rak hman zomi. An hmang nasa kan u le san ahcun hi hi maw? Cu theih nawlpi si lomi an rak phuah ziar zo, an rak hman ṭheu zomi thil hi cu bawlkhawm bet ai in ṭawmpi hluahhlo i ṭha ka ti mai kei cu. Cun a si ding pursum leilawn ti kha na ṭang rei em. A van ringring zomi a thar i bawlkhawm kha malte hak deuh ṭheu. Geography ti kha kan nungzan ah kan rel ngah zo maw? Rel lo, rel lo khami kha. Khurkhua ti kha, tia? Khurkhua, aw. Kan pa le cun subject hmin pathawi bata kha khurkhua ti rori. Khurkhua kha ka thei dah bang, ca ka hmu dah. Zoi ca ah khan so, ka thei nawn lo, magazine ah si ta in ka thei. Himi vun rel lawlaw ah, tamaing kha, history kha, thuanthu, sorry, san thuanthu ti. San thuanthu, aw. Si i story lawng a si le thuanthu ti. Thuanthu. Aw, aw, si. Aw, khami te pahnih danglamnak. Cun a force kha te yang tin so. Aw, si ngai force hi. Khimi a verb form i force kha si lo, tawk ah han a tlun thawn pehpar deuh in science in ruat sela. Aw. Yang tin so, tha tin maw kan hman ding? Force. Tha ti khan. Tha, a tawi tulh ti ve tio. Tha. Ya, kan dungah tla cu yang si ta kha. Ti vek hman kan duh nan ti si lo sawm kha. Uk ti vek ma aw si. Oh, oh, sorry, uk. Force kha hitin cila a leng i hmang dan dingin vun ruat san sela tio. Force mal pe. Thahram nawn thotho cu si ko bang. Thahram kha cu hitin um i, thahram ah khan phun hnih in um thei kha. Tu potential energy kan ti cu amah te a ṭangvai hlan i, zohman a ṭul hlan i, a zianghman thil a va ṭul le a va fehter lomi amah te puak thei i a khawl awmi khi vek kha thahram kha cu a rem zet nain force kha cun khimi movement pakhat khat kha a tuahter mi kha lang i kha. Thapi, thapi ti cu kaih lo deuh ding tu. Thapi si le cu kaih lonak cu um cuang lo. Kan hman dan kha thapi. Asinain a thahram a ṭha tu cu kan hmang cu kan hmang. Thahram ding sisehla awm sawn nan si si tio. A hram kha cu mitu ka ti vek energy ah khan khek kung. Si ko, si ko. Energy ah kha cu a si a, a rem zetnak cu ani kha yang ka ti ding nawng thil pawl ah kha a si thei, a si tikah ti. Aw. Thimnak ah tiah sia cung ṭong lai sinan mah zawn i mitu i a fiang theinak dingah tili khi khinah tlangpar ah kan dawl i kan liter i kha energy a nei asinan a suak hrih lo. Mei kha tha feh hrih lo. Nan pipe in kan la thla i motor maw kan vun herter khan a force a rung nei kha. Khami kha. Thahram timi cu khi a li i a khawl awk lai khalah thahram cu um zo. Tha suak thei dingmi a hram kha si. Energy kha maw? A hmaisa sawn tlat tio energy kha. Si, si, si. Thacak ti dingin le mil fawn lo tu. Cahnak. Cahnak tla a kaih kho lo sawm. Force timi ṭongkam lo ah cahnak hi kan hmang tam nawn cu kho. Tahṭhimnak a thong force cu nan a sa, a thong hmual. A hmual ti te. A tlunah kan hmang zo. Oh, si ngai tio. Momentum hmual kha cu speed lam deuh ah kan hmang ti. Thapi, thapi tin kha, thapi tin kha ti sehla te, thahram thapi. Khuimi tu bik. Tha, force ah kha, tha ti ah kha thapi. Culo, tha ti men lawng tla cu a rem thotho ko so kha. Cahnak ti cu ṭul kher maw? Ka phiat kem. A dang ah kan hmannak tam tuk i phiat men sila kha cu tio. Cahnak si le cu, strength ti vek kha tio. Oh, kan hman dan a dang. Thazaang. Oh, thazaang cahnak. Kung thiau, ina hin thahram hi energy ah hmang kung la, strength ah hin thazaang kan ti kung aw. Tio. Let lo lo, a si. Ti a page an a tlem lo zing tikah hin ka, a phei in ka ngan mai. Force cu tha ti men kung aw. Si ko, si ko, tha ti men ka ko. A rak ma tam ve, a nai a te te. A phol ding a har tla tha ti mai lo ka cun.